Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku udah pasien anak umur 8 tahun, langsung saja angkat. Oh, ternyata berat juga. Ternyata dia tidur sendiri. Dia dengan keluhan sakit sudah 2 hari dengan badan panas, batuk, pilek, dan pusing. Langsung saja saya selimuti adiknya dan saya ambil tem untuk mengetahui suhu badannya. Saya taruh dulu di ketiak, saya jepitkan dulu. Setelah itu langsung saja saya periksa mulutnya, ternyata lidahnya putih-putih. Saya ambil stetoskop untuk mengetahui apakah ada keluhan di bagian dada dan bagian perut adiknya. Adiknya sedikit tegang ya. Oke, ternyata tidak apa-apa. Ini bapaknya ya yang datang. Oke, perutnya tidak apa-apa juga. Langsung saja saya lepaskan stetoskop dan saya melihat apakah ada kembung atau tidak. Ternyata tidak. Oh, ini anak saya masuk tuh, itu suami saya pakai baju kos putih. Tuh, lagi main kolar kilir. Langsung saja saya lepaskan selimut dan adiknya turun. Saya suruh timbang dulu. Ternyata timbangannya 18 kg. Langsung saja saya akan mengambil obat-obatan yang ada di lemari. Setelah mengambil obat, langsung saja saya akan duduk dan saya silakan juga bapak dan adiknya duduk dulu. Tetapi bapak yang tidak mau mungkin malu-malu ya. Sembari menulis saya jelaskan bahwa adiknya banyak istirahat, banyak minum air putih, makanannya dijaga dan tetap teratur, dan pakai pakaian yang lembut, tidak berbahan panas dan sedikit longgar, jangan sampai bajunya kesempitan. Kompres dengan banyu hangat di bagian kepala, ketiak, dan selangkangan. Sudah itu langsung saja saya akan tulis obat-obatan yang akan dikonsumsi oleh adiknya sembari mengobrol kecil-kecil sambil bercanda agar dia tidak tegang. Setelah saya menulis obat-obatan, langsung saja saya jelaskan cara minum obat kepada bapaknya agar bapaknya mengerti. Bapak lihat dulu, jika belum mengerti saya akan jelaskan lagi. Oke, ternyata bapak ini sudah mengerti. Langsung saja saya akan masukkan obat-obatannya di dalam kantung. Semoga adiknya cepat sembuh, beraktivitas seperti semula, cepat sekolah, dan pintar. Jangan lupa nonton video-video lainnya juga ya tentang kesehatan lainnya. Jangan lupa like, share, dan subscribe jika menyukai video ini. Dadah!